vamos a empezar la segunda parte del entrenamiento que consiste en elegir problemas que tengan menos del 50% de porcentaje de resolución. O sea que menos de la mitad de las personas que intentaron hacer ese problema lo pudieron resolver. Leí varios y el que me gustó para hacer ahora se llama Mouse Clicks, que tiene un 45%. O sea que de 100 personas, 45,9, sí, 46, lo pudieron resolver. Y de los submits, solamente un 22% fueron exitosos. O sea que estas personas lo intentaron varias veces antes de lograr que les funcionara. Y la consigna es la siguiente. Tenemos una región que va a representar la pantalla, que va a tener los siguientes componentes. Va a tener regiones y va a tener iconos. Y en esa pantalla se van a realizar clics, ¿sí? Clics de mouse. Y se va a evaluar en el siguiente orden. Si hay una región que contiene el punto donde se hace el clic, vamos a devolver esa región. Si hay dos regiones, como en este caso, que hay dos regiones que tienen overlap y que el clic del mouse se hace en ese overlap, se toma la región que está más exterior, que de acuerdo a la entrada va a ser la última que aparece en la entrada de datos. De no hacerse en una región, el clic se va a elegir entre los puntos el punto que esté más cerca. Si hay dos puntos equidistantes al clic, se van a listar los dos en el orden que aparecen en la entrada. Bien, creo que eso es todo de la consigna. Ah, perdón, algo más. Si un icono está detrás, o sea, si un icono está dentro de una región, ese icono está invisible y no se va a tomar en cuenta al calcular las distancias. Eso es todo. Bueno, estos son los formatos de la entrada y los formatos de la salida, que no tienen nada de complicado. Los cálculos en realidad son simples. La idea es ordenarlos como para que sean óptimos, que no tarde demasiado, porque se supone que puede haber muchos clics y muchos puntos y muchos iconos y regiones en la entrada. Entonces, la idea es que calcular, o sea, que un punto esté contenido en una región es muy simple de calcular, o sea, que esté entre el top Y y el bottom Y y el most left, digamos, lo más a la izquierda en X, lo más a la derecha en Y. Y la distancia, yo voy a tomar la distancia cuadrática porque igual, o sea, no tengo que tomar distancia con otra cosa que no sea entre puntos. Con lo cual, para ahorrarme el tema de, o sea, para no perder precisión, calculando las raíces cuadradas, directamente tomo la distancia cuadrática sin sacar la raíz y comparo eso y tomo la menor distancia cuadrática o las menores distancias cuadráticas eh, al punto donde se hace clic. Ya consumí casi la hora que me había fijado para resolver el problema. Eh, Usé algunas cosas que ya tenía, pero muy poquito, igual de matemáticas, para no tener que pensar en realidad. Pero la verdad es que podría haberlo sacado. Este, o sea, eran pavadas en realidad. Si un punto está dentro de una recta y. Porque en realidad. Y la distancia cuadrática. Es súper simple la formulita. Pero bueno, vamos a probar, vamos a someter. No voy a hacer un test set muy complejo, simplemente voy a someter
con el primer test que nos mandó el problema. Y si no funciona, bueno, si mañana porque ya es tarde, em, lo corregiré. Bienvenidos, no leemos del... nos aseguramos que no tenemos... Perfecto, no tenemos el nombre del paquete. Y hacemos el submit. Aceptado a la primera, qué lindo. Es hermoso haber estado una hora haciendo este problemita y nada, que haya salido de una. Así que bueno, espero poder inspirar a la gente a hacer problemas de programación competitiva. Que nada, a los que están aprendiendo, la gente que está aprendiendo es súper útil. Y para los que por ahí estamos programando todos los días, pero bueno, hay momentos en los que hacemos cosas más interesantes y momentos en los que hacemos cosas menos interesantes. Y esto nos mantiene activos y frescos. Adiós.